21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Yangon, Alung, Takhim pangpar dum, Newin tupa ngeihmi OmniFocus YBS 56 mawṭaw hna cu mei an khanghpiak. Mandalay ah khuachung chekhlatnak minbunh in palik le sac ralkap 400 hrawng hna nih minung 15 an tlaih hna. Hi chekhlatnak ah hruaitu hi buhmu changtu Tawla Htwe nih a hruai hna. Cemung le Myanmar alin cazual a reltu an tlawm tuk cang caah sac ralhrang cozah rianṭuan paoh nan rel dih lai tiah sac nih nawl a chuah. Sangpalawng ah hmunhma a lami ralhrang hna cu Myohla PDF nih bomb puah hnawh hnu ah hriamngan in an kah rih hna i sac ralhrang pathum an thi. Kale peng Mittamit khua ah ralhrang phu pawl cu Kale PDF nih an kah hna. Tonzang sianginn i ralhrang hmunkhuar pawl mipi ralkap nih an kah hna. NUG le CDM tuahmi ralkap le palik cheukhat tonnak an ngei. CNA ralkap Salai Ṭuan Peng Lian miphun le ram caah a nunnak a liam. Ramchung Wunci hlun Major General Caw Sui an tlaih. Myanmar ralzaam singkua hrawng an si cang timi tlangtar pawl an si lai. A hmasa bik ah Yangon Alung Takhim pangpar dum Newin tupa ngeihmi OmniFocus YBS 56 mawṭaw hna cu mei an khanghpiak. Yangon khua i Alung Takhim pangpar dum Newin tupa ngeihmi OmniFocus YBS 56 hna cu 2022 March ni 23 zan suimilam 8 le minute 25 ah Special Tax Agency of Burma (STA) nih mei in an khanghpiak tiah theih a si. Mah tihin an va khanghnak ah fianghlang tein zeipawl dah an i rawk timi tu cu fianghlang tein theih a si rih lo. STA hna zong him tein hnu ah an pil kho ṭhan hna. Special Tax Agency of Burma (STA) bu hna hi ralhrang a hram in a loh tiang a do dingmi khuachung ah a cawlcang deuhmi an si hna i ralhrang an ngeihmi le an rian pawl pehzulh in kan hrawh thluahmah rih lai tiah STA nih thawng an thanh chap. Mandalay ah khuachung chekhlatnak minbunh in palik le sac ralkap 400 hrawng hna nih minung 15 an tlaih hna. Hi chekhlatnak ah hin hruaitu hi buhmu changtu Tawra Htwe nih a hruai hna. Mandalay ramṭhen Patingci peng 2022 March ni 22 ah palik le ralkap fonh 400 hrawng nih khuachung sangkip le khuate lei chekhlatnak min pu in minung 15 an tlaih hna tiah theih a si. Hi chekhlatnak ah hin buhmu changtu Tawra Htwe nih a hruai hna tiah kan theih fawn. Khuakip le sangkip ah an i chawh hi zinglei suimilam 9 in chun suimilam 12 tiang hrawng a si. Hlathlainak ah aa telmi hna cu penglei ah hruaitu a simi Ting Win Shwe, buhmu changtu Tawra Htwe cun pating ah hruaitu U Min U hna hi an si hna. Mipi hna sinah chekhlatnak tuah dingin cunglei nih nawl an pek hna bangin an tuah hi a si. March ni 18 ah Kawlram Mandalay ramṭhen lei i sac ralkap ralbawi hna nih meeting an ngeih ning in tihin an tuahnak hi a si i an chimdan hna in nan tuah lai tiah palik sakhan pawl zong an thanh hna tiah theih a si. Cemung le Myanmar alin cazual a reltu an tlawm tuk cang caah sac ralhrang cozah rianṭuan paoh nih nan rel dih lai tiah sac nih nawl a chuah. 2022 March ni 24 ralhrang nih an chuahmi Cemung, Myanmar Alin le The Global New Light cazual cu a reltu an tlawm tuk cang caah catlap tam tuk an sung. Cu ruangah sac cozah rianṭuantu paoh nih cazual nan rel dih lai tiah sac nih nawl a chuah. Sac nih an phawtzamhmi an cazual an phanh lonak hmun a tam tuk cang caah cozah rianṭuan paoh cawk dih ding in le cazual rel dih cio ding in sac kan lungput zong nan theih lai tiah sac lei nih an thanh chih. Vunci zung zong ah siseh, palik, meithat, sianginn, sang ti bantuk pawl zong ah Cemung, Myanmar Alin le The Global New Light of Myanmar pawl cu. tlap khat ah 100 in cozah zung rianṭuantu paoh nih nan lak dih lai tiah sac nih nawl an chuah. Sangpalawng ah hmunhma a lami ralhrang hna cu Myohla PDF nih bomb puah hnawh hnu ah hriamngan in an kah rih hna i sac ralhrang pathum an thi. Kale peng Mitta-mit khua ah ralhrang phu pawl cu Kale PDF nih an kah hna. 2022 March ni 24 Kata peng Mutale khua ah vawlei lei sac ralkap pawl cu Weici khua in an vun chuah lio 2022 March ni 24 zing suimilam 7 le minute 20 hrawng ah Myohla PDF nih bomb an puah hnawh hna pinah M79 bomb in an kah chap hna i sac ralhrang pathum an thi. Thazaang 45 hrawng sac ralkap hna cu tiva lei ah venhimnak a latu an si hna. PDF he an i kah hi minute 10 hrawng a si i Myohla PDF cu him tein hnu ah an pil kho ṭhan tiah theih a si. Kale peng Mitta Mit khua ah sac ralhrang phu pawl cu Kale PDF nih an kah hna i minung pathum an i hliam. An i doh hi March ni 22 zanlei suimilam 5 le March ni 23 ah a si i PDF lei in aa hliammi an um lo tiah theih a si. Tonzang sianginn i ralhrang hmunkhuar pawl mipi ralkap nih an kah hna. Tonzang khuachung sianginn i hmunkhuar ralhrang pawl cu mipi vengtu pawl nih March ni 23 zinglei suimilam 4 hrawng ah kan va kah hna tiah PDF Zoland nih an thanh. Ralhrang minung 20 hrawng umnak cu CDMC Yin le PDF Zoland nih an va kah. Minute 30 hrawng kahdohnak ah ralhrang lei thi le hliamtuar felfai tein theih khawh a si rih lo. Mipi vengtu pawl thi le hliamtuar um loin hnu an pil kho ṭhan tiah theih a si. NUG le CDM tuahmi ralkap le palik cheukhat tonnak an ngei. Mipi lei ah a ṭangmi mipi ralkap le palik hna cu NUG lei in rian ngeitu hna cheukhat he March ni 19 ah a himnak hmun ah tonnak an tuah tiah NUG nih March ni 24 ah an thanh. Tonnak ahcun NUG ṭuanvo ngei mipi lei ah ṭang ding in timhtuahnak tuahpiaktu, hawikom phu dothlennak tuahmi, a dangdang in ṭuanvo ngei mipi ralkap, palik le an chungkhar hna an kai. Tonnak ah NUG caan karlak President Duwa Lashi La le runvennak lei in U Ye Mun nih thazaang peknak le upat peknak ca an kuat hna tiah theih a si. CNA ralkap Salai Ṭuan Peng Lian miphun le ram caah a nunnak a liam. Nizan March ni 23 ah Chin ramkulh ralram hmun pakhat ah CNA ralkap Salai Ṭuan Peng Lian cu miphun le ram caah a nunnak a liam tiah theih a si. Ramchung Wunci hlun Major General Cho Sui an tlaih. Ramchung Wunci hlun a simi Major General Cho Sui cu sac ralkap nih a inn ah luhhnawh in March ni 23 ah an tlaih tiah Mizzima media in kan theih. State Councilor Aung San Suu Kyi he aa naihniammi Major General Cho Sui cu zeiruang ah dah an kalpi ti cu fiang tein hngalh a si rih lo. Major General Cho Sui cu ralkap sianginn i a voi 22nak training ah sac lutlai changtu Su Win te he a dihṭimi an rak si hna. Ramchung wunci a rak ṭuan lio i puai pakhat ah Aung San Suu Kyi cu salute a rak pek bal zong theih a si. A lepiohnak hmanthlak zong a rak lar ngaingai. 2020 February nili ah khan ramchung wunci rian in an rak dinhter i ralkap lei tu ah an ṭuanter ṭhanmi pakhat zong a si. A wunci rian cu Major General Su Htwet nih a rak chawn. Atu bantuk in an tlaihnak thawng hi sac rian lei he aa pehtlaimi business lei ah rianṭuantu U Aung Tan U sin in theih a si. Ayawadi thawngzamhnak ahcun Dalan khua i vawlei kong he pehtlai in an tlaihmi a si tiah kan theih. Myanmar ralzaam singkua hrawng an si cang. Myanmar ramchung ral ruangah ralzaammi singkua hrawng an si cang tiah OCHA nih March ni 23 ah an thanh. Myanmar ramhuap Ralhrang nih nawlngeihnak an lak hlan ah minung 30,070 le nawlngeihnak lak hnu ah minung 52,600 telh in an dihlak fonh ah 889,900 hrawng ralzaam an si tiah an langhter. OCHA nih cun ralhrang he kahdohnak a fahnak cu Chin ramkulh ah a si tiah an langhter. Kahdohnak ruangah Chin ramkulh, Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen ah mipi nih innlo an chuahtak. Ralhrang nih inn an baoh, thilri an fir i an khangh. Karenni ramkulh, Luaikaw, Dimosu, Shanthlanglei, Phekhun, Pharusu, Mube peng le Kayin ramkulh ah ralzaam singleng an si i Thailand ram lei ah an zaam. India ram chungah a lutmi hi minung 31,000 leng an si. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.